Tadoù. Ur viltañs oa eus razh an Empraz. Razh an Empraz oa ul loen vil anezhañ. Pezh doa c'hoant a gemere. Pezh a gemere a zrebe. Er fest oa e vuhez, sul, gouel ha bemdez. Dal. Lemm ha melen oa e zent. E zoareoù oa rust ha diseven. A raz an empraz d'an daoulamm, d'ar pevarlamm, d'ar pimperlamm aet an empraz. A laerez digant ar veajourien o zamm. Psta. Lampi-lampat e teuas ul lapinez. Hag hi a herzel he faouioù er vann, rak dirazi o stankañ an hent war razh an empraz. Hennezh a hopas. Piv zo o tont? Ro din da gouignoù ha da fars. Ma fars? Nann 'vat. Ro din da chokolad ha da wastilh. Oh oh. Kenavo. Rag on-me razh an hent bras. An hent bras! An hent bras! Oh. Ya! Ya, gwir eo on-me razh an hent bras, ha pezh 'm eus c'hoant a gemeran. N'em eus ket gwastell ebet. A respontas al lapinez. Met ur boked melchon Ne lâran ket. Oh. Ur sell failhus a daolas razh an empraz, hag e c'hourc'hemennas... Oh, ro ar boked din. Setu. Divlaz eo ar melchon-mañ hep mar ebet. Ah, disaour-krenn eo melchon. Met Siwazh on-me razh an hent bras ha neuze eo ar melchon-mañ evidon. Oh. Oh. Baraennoù pe gwispidoù? Salli-saliad e teuas erc'h a skoad. Hag en a herzel o krenañ penn-kil-ha-troad. Rak e tont war e varc'h oa razh an empraz. Hennezh a grozas. Arzh ro Arzh ro da vadoù. Ro din da varaennoù ha da wispidoù. Ro din da vazigoù chokolad. Rak on-me razh an hent bras, an hent bras, an hent bras. Ya, hag on-me razh an hent bras hag ar razh laer, dap evitañ an holl vadoù. N'eus gwispid ebet. A respontas ar c'hazh-koad. Kraoñ-kelvez ne lâran ket. Kraoñ-kelvez? Hag al laer da dapout ar sac'h ha da drouzal. Na glask ket arguzenniñ. Breino ar c'hraoñ-mañ moarvat. Aou! Ah, kalet spontus eo kraoñ kelvez. Ah. Met siwazh dit on-me razh an hent bras hag eo ar c'hañv-mañ din-me. Ya! Ya! Ruzi-ruzañ e teuas un aridennad merien. Hag int a herzel o tarlammat gant an anken. Rak o tiskouez e zen oa razh an empraz. Hennezh a vlejas gant trouz bras. Arzh! Deuit amañ ho madigoù hag ho sunigoù. Ai! Deuit amañ ho karamelennoù. Rak on-me razh an hent An hent bras. An hent bras. Ya, gwir eo, on-me razh an hent bras, ha den na gred nac'hañ reiñ e vadoù din. N'hon eus madig ebet! A respontas ar merien. Met un delienn vrav ne lâront ket. Nann 'vat, n'ho peus ket, n'ho peus ket ken. A zisklêrias laer an empraz. Fall ha c'hwerv eo an delienn-mañ, 'm eus aon. Tano-hardi eo ho telienn. Met, siwazh deoc'h on me razh an hent pras hag an delienn-mañ neuze zo... Din... me... Ya! Ya! Ha! Hey! Deus amañ. Hag ar razh ha kendelc'her gant e zoare, hep lavaret na mar plij na trugarez. Kelien digant ur ginidenn. Leaz digant ur gazez. Betek laerezh e voent digant e varc'h zoken. Mont a reas beajourien an Empraz war-dro tad. Treutoc'h. Treutañ. Tra ma veze razh an Empraz tevoc'h tevañ. Laeret digant pep hini e goan, e goan, e goan, e goan. Jorgelli jorgellat e teuas en oadez. Hag hi da saludiñ freaz. Ha penaos ma kont? Te Oh. Gwelet a ran out divadoù. A glemmas ar razh. Mar deo giz-se e rankin drebiñ ac'hanout. Ne soñj ket din 'vefes druz a-walc'h. Ha kredabl bras eo kalet spontus da gig. Me siwazh dit on me razh an... En pras? An hent bras! An hent bras! Ya! Rak on-me razh an hent bras, yac'hat hag emiche a-walc'h un oadez da verenn-vihan. Gortozit! Ha gwakas an oadez. Rak ur c'hoar am eus hag ganti traoù lipous a ouezo ho kontantiñ. Ouzh ho kwelet he dije plijadur ha plijet e vefer ganti a-dra-sur. Rak enemoù-geo, teñval, bras ha don, rik e lein ar menez, ez eus baraennoù, bernioù gwispidoù, hag eno e treboc'h ho kwalc'h a wastilli. Dreist! Enen! A grias ar razh. Ya! Hag int ha mont kerkent, met hir ha diziwezh ar ribin. Ha delc'her da vont gant an hent. O treiñ hag o tistreiñ hep fin. Ha A-benn ar fin e teuas ar vougev war wel. Hag an oadez ha koakal. Hag e koakas... Noz vat deoc'h, va c'hoar! Va c'hoar! Va c'hoar! Ha... Va c'hoar! Va c'hoar! Va c'hoar! Hag ur vouezh a voe klevet e tont eus ar vougev. Hag ho peus gwastilli ha chokolad? A grias laer an empraz. Ha... Chokolad? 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 A respontas ar vouezh er vougev. Dont 'rin da dap anezho! A hopas ar razh-laer, e zaoulagad c'hoantek digor bras. Tap anezho! Tap anezho! Tap anezho! Eme ar vouezh en distro. Ya! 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 Diwar e varc'h e lammas razh an empraz. Hag e-barzh ar vougev ez eas. Hag an oadez war kein ar marc'h. Ya! Ha d'an daoulamm, setu int en diribin. Chokolad. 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 Buan ha buanoc'h c'hoazh dre ar ribin pleg dibleg ez eas an oadez kalonek. War var! War var! Hi! War var! D'an daoulamm aet an empraz, da adkavout e... Mignoned! Dalit! Hag int da rannañ ar boued war er sac'h, ha betek fin an noz, c'hoari las! Uhel e save flammennoù an tantad. Sonerezh kre ha sonioù laouen oa ivez avat. Diroll an dañsoù dindan al loar, laouen ar gomzoù etre bourt ha fars. Rak e vevomp bremañ en hon frankiz. Dizammet diouzh razh an hent bras. Hag ar razh e mougev an heklev. Gortozit! Gortozit! Hag ar raz, e mougev an heklev, a huchas, a droas, hag a zistroas betek kavout an hent da vont maez an deñvalijenn, en tu all d'ar menez. Ket! Kastizet ha grisoc'h ha baskoc'h eo ar raz. Echu laerezh a-hed an hent-bras. Kavet en deus labour e-barzh er stal kouignoù. Ur stal kouignoù. Ur stal kouignoù. Ah, hervez, e vez c'hoazh o labourat eno, o kempenn al leur er stal kouignoù.